Puilano chini channel no subscribe khaidi, teibo kwtal kwtal video nainani bagwi. Chwng tini swrwnglainai photo eba document bahai khe computer o scan khlai. Chwng puilano printer no on khlailainai. Printer on wngkha. Tabuk chwng document eba mangpili no phano photo phano chwng tabuk scan khlailainai. Hwnkhe puila chwng keno printer o chwng scan ni bagwi ma rwnai. Kaisa A4 size paper bono rikha. Chwng bono mo hai khe tonnai. Ta chwng computer o thalainai, laptop eba desktop no tongwi tongkhai chwng thalainai. Printer ni USB cable no ang ani laptop o ang sorai rwjaknai. Chwng tabuk scan khlaima bwkhak thalaisinai. Tabuk printer ni bisingo thalainai. Mo khe no ani yang display o tujak, shortcut khe tujak tongo. Chwng tabuk printer bisingo chwng hablainai. Phai tongo. Sokphaikha. Chwng oro nugo yang 2 number o, number 2 o, print and scan hinwi. Chwng print and scan o chwng khlainai. Puila yang tola o scan a document or photo hinwi swijak tongo. Chwng oro thalainai. Sokphaikha. Khe chwng tabuk oro kwbangma nugwi mano save as PDF. Chwng bono PDF o bo chwng save khai mano. Hwnkhe chwng oro tongo JPEG hinwi. Omo khe chwng photo o swnammani, photo o chwng save khlaimani. Khe tei email ni bo chwng PDF o chwng save khai mano. Hwnkhe email ni bo chwng photo o chwng save khlai mano. Hwnkhe omo hai kheno chwng tabuk chwng khlailainai, chwng photo o scan khlailainai. Chwng photo swlamlainai, hwnkhe yang chwng thangna hwnkhe nugo chini yang photo o tonnai. Document o phano tonmano, chwng photo hwnkhe photo tonnai. Khe size, paper ni size, page size no chwng kwbangma size naimano nongni muchungtwi, ang A4 size no swnai. Hwnkhe yang color, nwng tamo nana muchung na toniya da tonnai. Ang color kunu naliya, black and white ang toni sinai, black and white. Hwnkhe yang chwng nugo mo photo wngnai, JPEG mo hwnkhe photo wngnai. Khe chwng bisile rewi chwng scan o thalainai, yang tola o tongo scan, chwng scan o thalai sinai, scan o sin sinai. Hwnkhe scan wng tongo. Printer ni computer o phai tongo. Nukmankha chwng oro sokphaikha. Je kaising chwng je computer o, chini printer o chwng je document kaisa laimani je A4 size chwng chini computer o mankha. Khe chwng yang rogo chwng nukmano photo rokno rotate koi ri mano. Je chini muchungtwi je chini nangmani. Khe yang zoom rok bo khaimano naiwi. Khe chwng bono save khlai lai sinai. Chwng save khlai lai sinai. Hwnkhe nwng bo nini bo document o nwng tonna muchung, bo file o. Hwnkhe ang ani khai ang photo toni sinai. Hwnkhe bumung swi sinai. Ang mungo swi sinai. Hamkrai Srwngkhor 123 hinwi. Aboni yagulo save khai rwsinai. Omo hai kheno ani file o habwi thangkha, save wng thangkha. chini computer ni file o sokphaikha. Naimano. Golden Road je chwng je printer o laimani. Belai khe kwlaisa chwng cancel khaisinai, tei chini samung paikha. Norok nuk mankha na, chwng jora jora belai uanao bahai khe scan rok khai chwng nukyani bagwi silai wng tonglaio. Tini nuk mankha belai khe kwlaisa. Chwng chini printer rokno chwng off khlai mankha chini samung paikha. Khlaio, kisale swrwngmung mankha na hinwi, aboni bagwi nokno koimung channel no subscribe khaidi, tei share khaidi, teibo kwtal kwtal video swrwngjakmani nainani bagwi. Aswkno jotono hambai.